belai ha tungjak dukho nangjak sacrifice khailangmani Bible tongo Jesus Kristo o borok munisroni bagoi koroso kanta bujakmani Jesus Kristo abo hainu serokomno bubagara o tiprasa rongo mutangnani bagoi bo kanta bujakran haikainu thuya sakni bagoi chaya nungyawi ubas tonglang sinai Kolombaika hanai takute buksong ang phabijak Dipok Entertainment YouTube channel takute buksong bubagara already hatai kotra thangui soiga 28 February khonan chimi hangar strike bubagara ubas tong sinai chaya nungyawi kharing masakok o message no rina bagai ang phaika hage je manjak chini tripura ho tiprasa tongai rok noro buchubadi je social media tui khnamani asamo tongai chini tiprasa hailagandi district aro Rupini Deburma Riang Jomatia Bru borok jotono 2000 2000 moton borok phainai hini khnabo te Bangladesh tongnai rogu phainai hini khnabo takute buksong ke buwa garano belage khairok ka up to date money belai khenu wana masingsa noragabo bujna nangnai buwa gara thiasangni chobabo o chobangkha buwa garani je sanmung na harmung mayasak thuisinai sacrifice khaisinai Akesini tiprasa tirpurani kubangma netarok leader sokta bu janajati hini tongnai bubagar no muni layo thatta kari layo bubagar sigango bu sajak no compromise met tiprasa ke liye कुछ ना कुछ दिक्के जाएंगे इन छामनी आकोकनो बुझिया बुबागर अपन sacrifice फुंगनाई जस अपनो लिखित तो बाबे मैं आसा बुबागर गोसिया हिनी छामनी नरक पुइतो चाया बुबागर फुनुगुइ तंगो बुबागर जतनो कैसा कैसा काय बिनी कक पुइतो नारगो मैं मोर भी जाऊंगा आप लोग के लिए कुछ ना कुछ तो दिक्के जाएंगी तब बुबागर थुइना नहीं पोस्टुट पुसुक दिन नांगनो चाय नंगै टंगनानी wana masingcha a jaga bak sakai hatta karle si muni layo ang bumung rok salia borok antu det rok busi buzia hangar stre rok busi buzia na tamno hin soba tamun hin borok busi buzia ko tagu borok bohok pundrop rajniti khaima bain borok khai torjaglai tongkha te bini logi tongnai changu pangorok bumung sa sia boron kongno puito sai tongkha saidaman chini tirprani bubagra thuita kai tamung thanai obostha borong borok to chajangnai khangrai rok to chajangnai tamukai a bising chini tiprasa je dalali khai tongnai anti tiprasa khai tongnai rokbu kisa sajagai munui thatta kari tonglai ka ang nugui tong social media ni bisingui unto that mani bubagra ni je kaisa kok samani abo ang tabuk norno belai ke hatungjak dukho nangjak sacrifice khailangmani Bible tongo Jesus Kristo o borok munisroni bagoi koroso kanta bujakmani Jesus Kristo abo hainu serokomno bubagara o tiprasa rongo mutangnani bagoi bo kanta bujakran haikainu thuya sakni bagoi chaya nungyawi ubas tonglang sinai abonu bujina nangnai sin takukte buksong wansuna nangnai Ishwar rok hai mutai rok hai chaya nungyawi si tongnai pusuk ko kotro thangi tongkha haike sin tiprasa rok tawo bahake wansugya takukte buksong norno angasung sasinu norok logri di bubagarano kubang borok phainai Assam ni phainai Bangladesh ni phainai sin tiprasa je hamjanai bubagarano phaibinai haike chini tiprasa rok tong tusi sin tiprasa rok baksa thatta kari tongmuni tong abo belai wana masingsa kok haike takute buksong sikla sikli rong angsanai drugs rok tanungdi jarang tawa jadi kaham tongdi tei kurirong ni bagai angsanai Ayushman health card ni tongo janjani panchayat area thangin rok abo sramui nadi joto jagano tabuk choli tongo abono sramui nadi nor jotto ni bagai kahamungnai asuk sawino jotono Kolombaika